นอกการยังรงตันทอดจงพงยืดจงใช้จงลงทอดจงเนี่ยจ้าจีทุลังสัวตูวันเนี่ยมลงกูด้านหนึ่งมองลูเชียห์นอย่าลีลูเชียห์เจนดูนอกูด้านก้าหลอมุ่งป้าตัวจ้าด้านหนึ่งตัวลังกวนตัวเปย์ปัวชาเจ้าอ่อนเดนออย่าลินดูนอละกูยังอินดูละเจรมลงเคืองเกาหลีอย่าลินตอนนี้จงลงจงใช้หัวตื้อจงลงหัวตื้อเนี่ยหัวสาเดียร์จงเขาเจ้าหลอมุ่งชีละหัวมอเขาเจเจวัยจ้าเก๋เก๋เที่ยวเก๋ป้อจากเต่าหัวมอเตลูเจียงอยู่ละโตสีหัวยาชิลินตอนนั้นหลอนเนี่ยเสด็จหลอนดอกกูเป็นเสด็จสอกำลังวัวเก๋ลงเจ้าหลอนยงวัวเก๋ละเจมูลีอินยอเปลี่ยตอนได้นาซื้อเสย์ย้อนลินดูนอยู่ละเจเที่ยวจงลงบริจาย้อนจินเดต่อการเดอจิตเจอมัวปลอดทุกที่มงปลอดทุกที่นอผัวหลังยังเจนจัวเทียปลอดทุกที่นอนอมาเลือดจีปัวชาติเฉาจงมองเผาหล่อเจเจอละมุญย้อนปวนด่าตัวหลังกัวเลือกการรอเจละมุญย้อนต่ออ้อไปลุลีเจกู้จีปัวจะนั่งหัวลุเจลุรอเขาจงไปเจอเทียเจปลอดทุกที่นอหลอกู้จีต่อปัวตัวหลังกัวจงไปเจอเทียเจ้าจะลุจายเดอตาต่อยลุจายสุดเดอเต้กงลงรุ่งตาเจอเต้ป้อกูตาตอนได้ยังจิงกอลีหูเสียเจ้าจะปล่อยตู้กูตีนอตู้กึ่งจะลุ่มไปหัวงาสาวนอนึกจะว่าต่ออีว่าป้อกูรุ่งดงดุนเจ้าได้ยังจิงกอลีหูเสียเจ้าตาต่อนุ่นเดอตัวลังกัวนึกหัวจะตอนนี้ถูกเพิ่งยูสินเดอจะมูลาจะป่วนระก้าวสู่ลูกก้าวว่าปกึ่งเดือดเทเจทอตัวลังกัวจะมูลามาหนึ่งยังชายยอดจ่าหนึ่งตัวหังยุ่งเถอะละจงละมูนอเลยจะปกึ่งเจหนึ่งยังมัวขี้และยังมัวลาเด็ดเดซึจีปุ๊กกับตัวยุ่งจ่าละมูเจลูกว่าเดือดเกลี่ยเตี๋ยชิวจ่าลาตัวยุ่งเดือดลีอีตาสูซึเจจะจ่อเกี่ยอ้อตัวหลัวตัวเจจะยันได้ตัวเป็ดตัวลังกัวลูกเจเจ้าตัวหาดตัวหลังกูอ่ะเดี๋ยวจีล้อจู่จ่อแล้วก็กำมุนได้มุทามินจิลูน่าเลยเจ้ตัวหลังกูจู่เป้าได้จีลีตัวหลังกูจะหายจ่ออตุตุหลวมงได้เตี้ยยามุทารูได้จีมาจู่จ่อแล้วมุลูได้จีสันดอกกูทาล้ออตุตุหลวมเดี๋ยวเทียเจ้าเต้ตัวหลังกูอ่ะเตี้ยตื้อย่อก็ตัวหังยูดีมุนอเลยจะป้อคืนดาว่านได้ละดาก้ารอนได้นะเออแล้วจอสอดจื้อรอจื้อรอก็ตัวเจอก็มวยมุทะเตลูนอกตาเนาะเชก็ยุลิจ่าเชก็ยมุทะชินนอนด้วยมูปอแล้วก็มาเลิกอาตัวเจตัวหลังกัวเจอเตอาอตุหลัวกูตัวหังยูกูยังชายจันนอเลยจะป้อกือกูยังมดลาดิเดเทียสอดตัวจืดต่อหังน่ะเทียจิตตาเล่นเดอเจ้าหลัวยูยังล่อเทียขอเจ้าเลยจืดจีนยอกูตัวยูยดีมุนนอเลยจะป้อกือลีเตี๋ยชีหายมัวลีเนี่ยหายเตี้ยน่ะหรอมูกุนดอนี้มูนดาจูรอเจจอมัวรัจีมาลิมุทานดาเจตัวลังกัวเจินดออตุตุหลวนเดินดอจีมุจอมตัวดาจูรอลุเจเจจอเกจิโลนังว่าทงจีตอนดอปอตานอไซมัวลินเดปลอจีลังตือตัวรอชีวอนดาเลยดอจอปลอตุกือตีตุตีเหล่าล้อหัวต้องว่าตุกืนจาหัวหึลงละมุจอตุกือหัวเงียบบีละมุจอตุกืนเจอหัวงาสาวน่ะมาปล่อยตัวน่ะอย่าปล่อยกูตีจีหล่อเชียเจริญมุจารุนดาเจงาสาวจะอวดเขาเทียจะให้ลุงร้อนจังให้เตี้ยก็ตัวละล้อกูตีตัวละเจตัวชิดถากับตาเนอะก็ตัวยูมุนนอกกูจะป้อกืนเต้าหางเหลือไรชิดก็อยู่หายลิจ่าเลยอย่าอย่ามัวไล่เตี้ยอวดเก๋อนั่นมันชิดก็ตัวยูอยู่นอกตากูจะป้อกือมัวลินเดชาหยิ่งจั่วเก๋อป้อกือละเนอะไอชิดก็อยู่เทป้อกือละยังก็อยู่เทเงี้ยเลยเจตัวหลังกัวเจอหายเจ้าตุกตินเดอเดียกตีกูยังขอตัวจ้าซื้อท่อนี่เปียลูกเป่าลุงจีก่อนจังเทก่อนมั่งจอมมรจีไม่มาลิชิตถามาเจแล้วที่ลิชิตถาจัวจัวจิงก้าโสที่ลิหายเจ้าจะจู่รอเดียตากินเอาทศน์จอมายิ่งจีเป่าหายเดียตุกตีตัวหลังกัวเนาะเนื้อเจ้าเนี่ยตุเพยูตัวมุลาดอนดักลูกก้าวาลีเนาะยิ่งจีเป่าลีเตี๋ยชิปัวตาทศตาชูเนาะกูจะมีหนัวแล้วมุดเดนจีต้องดักว่าเจ้าเราอสูเจ้ากูจะมีหนัวมุดซอรนดานะว่าจ่าตัวหังยูตัวยอดเจ้าเขารู้ว่าเทียมมัวจะป้อกือนอตามเตาหังลีหลักยาลีนอจ่านอกูมัวตัวยูขีดเตานุ่งนั่งเร่ร่อนอ
lỡ hai thiệt tụi nhung đó do tụi lăng cua tụi nó xe nên cho chữ rõ nên do hai lý trả kể lỡ thế lý nụ tụi lăng cua thế lý tòa mù sai cho kế tư lòng năng lỡ thế lý mù sai lũ bà bó cường đó ôi trả lỡ một giờ trong đà tụi lạc ca tụi lăng cua mù xua ôi trả tụi chữ nhu yên chữ trò lý thế xí cho lùa nhu chế lý bà rô rông để tụi chữ lòng mù lỡ sư chế tụi lăng cua thế lý hai trò cho chữ rõ tìa trở lý cũng chia nó mà thế rồi giờ muốn nâng cho của tụi nhu là muốn no cho bác cử hậu va hậu xứ lũ va nó là nữ cha chỉ do hạt tiề rong lý nhu phỏng nhu trong muốn no nữ rong lý giả hạt tiếng muốn nâng chỉ là khí là ca đỡ tệ khóc lá nói nhu chỉ là ga muốn no xứ mà thế rồi muốn nâng yê lìa của lời xứ yêu chỉ là của tụi nhu cho chữ đi tiếp bằng là muốn no bác cử hậu vì của tụi phơi nhu nói ấy tụi phơi nhu ở sang hàng lì thế giờ cũng muốn la đâu khả từ là nữ yên chỉ là đi lùi dùng gì kia lì mà yếu chủ yếu nâng mất đầu sứ liền ta vì hai tiền lúc cá lúa nó cũng vẫn rong thiết khó hơn cho trong đời tuần dê là do tuổi trường đời nó là ấy lần tư chỉ lấy mất đầu sứ mà tuổi nhu thì lại đi tàu sứ chỉ lỡ chờ mua sứ hai mù sứ hai lò chỉ y plea chờ mua ở này tu tua chỉ ở này tu nó mà lần nè cũng lâu chờ là do trong tuổi tu ta toàn đọc lời lúa chỉ ở này tu nó tuổi chân tua chỉ ở này tu nó chờ hai đôi cho kế chữ lầu nâng hai tiền hai đôi nay ở này ô chỉ là do nay cho kế chữ lầu nâng ưa này tu nó yên chúng mà phản chùa đất chi ta sử tua nó mà ư nó này thả mình gì thế nó nâng ra thả mình gì thế này ta tỏ hai ít trong lù e hai chân đợ chỉ lo tổ lòng của tổ nhu đi muốn nó gạt xấu cho bóc cử ư hai đôi nay hai tiền ư yên bỏ chữ trăng liền ta yên chỉ do tổ lăng qua tổ nhu đi mù nọ nè yên vì do ngã sâu cho mình nhuận xa phua bỏ to để tổ lăng qua tổ nhu sang hẳn chế ư yên bỏ cho mình nhuận yêu nọ mua tổ lăng qua tổ nhu chai ô xì sổ nhu ra cầu y biển đầy do chế cho mình nhuận yêu nọ chế lì mua tổ nhu đỡ đỡ cát lùa đã tụ trừ cha ô xì chế thảo lỡ cha ô xì lì nọ ta chế lỡ chở chì bao mua cho cát lùa đỡ cho một khi lỡ chế lỡ chế lì khi là ca lỡ chơi lên ga rồi hậu va chơi tuổi nhu chơi chậu lỡ lỡ ca rồi hậu chơi nhu thay lên muốn nọ bó cử hậu xứ chơi thầu ướp bò li no ướp cút xa hai tiề tê rồi do lỡ thoát sự cho tuổi nhu đó muốn nọ rau ấy lỡ mà li sai sẽ lỡ li trả nó chơi ướp sầu chơi lên thầu một xía tờ là xứ chơi tòn tê tỏ ca ướp cút chụp bò chụp bao là nè mà khó ướp bò thì ướp bao ướp chuột bò lên tàu xứ chơi thầu non ga sầu thay lên nhau sáp bù chỉ hai y lò lù li lợ chén gà sau cho tư lâu do tông và hử lông thiên nhiên bị lỡ thế li hại li nó do thế nhưng một trăng li né hại chết tê rậu nhưng do là mà li mù hu cho mi nhọ do là nu xê chê cho kế tư lâu năng sợ đời thế li mù hu gà sau cho mi nhọ một pê tu mi nhọ sai tu tu lo tha trả lên đợt cậu pê xong là họ tu tuân giờ chế mua tha trả lên đợt trí xong đó một đồ trâu xong đó do trói tu mi nhọ sai một nội dung tha trả lên đợt gì lú xong chế ta tỏ cho sao bùa sư chế mà lấy mỗi lần nu qua tới tờ chế gác sầu giờ mỗi lần bờ nói chế lấy mà lấy kia thì do cơ chế ô cụ vợ đồng gác sầu là ba cái tin đó là cụ xa mua đồ tổ lăng qua cưng gò chế cho kế tư lầu năng thế li hại đồ gác sầu là ba cái tin này tiề khó nó chế giờ mua hại là chế giờ này yên liệt tổ lăng qua là sư chế vừa tao mua nên bùa nhẹ cho là một kho tổ lăng qua trên mua nè chế tổ lăng qua thế li hại đồ cho kế tư lầu năng hại tiề chúa linh đờ tên nó do kiện gà sẽ do kế sư cha chưa lỡ thoát sự họ do mình nhồi dầu chúa ta sư chạy chùa lịch trả để sau mỗi lần lùa nhẹ vì hai tiề lỡ lọ cũng do cứ ti lọ nhót chia sư lỡ cho tàu sử bé chờ bé lọ cho tàu sử lỡ chạy thì lấy mua tên tăng mặn nó sư để sau đó do chủ sĩ lu tên nó do kế do kế sư chạy cả liệt sau mỗi lùa nhẹ để sau đó cho do nhót qua kế lùa tên lọ bị do lùa hai tiề cơ trong chạy do ý trẻ khi trong chạy do ý do chế cá liệp của chơ nó ấy xong ông lùa nhia chế thầu nó là plau thu cử ti thì li hiền đi ra cá lọt chế là chế nhát ông đời là plau thu cử ti mong lọt chế nó mà tụ ti lâu lo hụ ở tông và nó mà có giấy tua cho lụt tù cho lụt to thế giờ ít tua mama xã mama hay giờ ít tua xuyên để thế nó nè mà mỗi hai lo lỡ là plau cử ti nó pe tu mà bốn lần lụt lùa tụ ti lâu lo hùa tông và nó tụ đỡ mà dân lâu muốn nuôi nhông là chẳng lâu đua tổ lăng cua là thế thì lúc sẽ hận đó là bao tụ cứ ti nó mà tông và yên chỉ xa lý trả thì si bé tụ cứ yêu xử lý hử lông nhiên bị là một đồng gà sầu là bé tụ nó do cho lùa xia cu
chỉ lỡ sợ chỉ linh dung dâu tổ lăng qua chỉ thồn đỡ là mù chỉ lấy nhụp bỏ tổ lăng qua đâu cát đâu kế đâu khó tư sư mà liền thọ thòn rư thia yên đi con châu yên tàu tề đầu linh ta nhọ đê tàu tề nhọ rệt tầng châu lý tê lò hải chỉ nhiên bì mà yên cho linh đỡ hử long là yên cho linh đỡ gà sầu là yên cho linh đỡ rồi chúa tổ tiên lâu lo hùa tông và nó tùn đỡ thế là chỉ cho linh là bê tu nọ sư chỉ tông và thế là hải trâu là bê tu cứ giàu là hải tiề nên cho cứ nên cho lũ chỉ to nên cho lũ chỉ tù nên xé cu nên thoát xa phê thoát xa lý trà đồ tu cứ là do tụi mày tu tổ lăng quan đỡ cú sai nữa cú dễ tu năng rộng thế cú tương đo cho năng dễ do thật thả minh gì là lỡ qua thì tổ lăng qua dễ tu chỉ năng ủa năng lăng thế một chẳng cần cầu cú dễ tu một chút chỉ rộng thế một chút chỉ xé cơ thế nọ ủa đó chỉ là này chủ chẳng pha hai lù là sửa xì nữa giờ này hai lù chỉ sửa xì nhau cháy nút tư sửa đó tao một thọ tổ lăng qua lại cú tương đo cho năng dễ do thả ta lấy những phía lên đỡ đâu cú là chết thầu nó bê tu cứ đỡ lấy những hài trò tông và hài tia lỡ nửa cha chỉ bê cứ bê ti nửa nửa tên niệm mong và ít sử nhau hậu rõ nó chứ bê tu plo tu cứ ti lên nó là mua đó chỉ là bê ship ba chứ năng dài là bê tu sơ ý dạng gò ý lăng ý lũ than năng là chỉ mua đó chỉ là bê ở chỉ hạ cho nữa chết thầu lỡ cú thật thả lên nó ta trò chê chết tổ lăng qua là nửa cú chỉ bao giờ thả đó chỉ nửa cú chính cho các xã đó chỉ thế chỉ có cha nhỏ nhỏ là một tờ lúa nhỏ chạy đu trên thế tỏ ca nó mà lại bao tu cứ ti nó lò lỡ của nhà nhẹ trà giống trà chua nhẹ giò hà giống cưng gầu thì chỉ lấy giò chỉ tối thủ chia lon đó là tua kia li thế vì buồn gì nhau trâu dê tua lăng quá lỡ lúa rò sợ đâu của giò hà giống chia lo là cũng một chờ là giò lăng tư chia một pa thiết chỉ chờ khởi công rộng tia thế chỉ tàu chia lo tua là thế nó là lúa chạy đó chú cha lúc nhà cha anh đầu truyền để tỏ can đỡ bao thu cứ ti nó lỡ sợ chỉ lấy cưới lên ít trap họ ấy lên ít luôn ra nhà chờ chỉ lỡ sợ la tôi một đôi bùa bể hậu rõ nó tôi một giò hà rồng chỉ ta toàn chỉ tổ lăng qua thế tổ lăng qua tổ bỏ nhà ngơ mù ấy rong bùa tọt tê ít lên ít cờ rong bùa là sợ bên đu rõ chỉ tổ lăng qua thế sợ hai trò lỡ bao thu cứ ti thì ô lo tông bà nên một giò hà rồng trả rồng lo cha này chỉ tuân dân chó bùa ta kỳ nói tôi ở trồng đu nó nên mà đi học một giò hà rồng ế nè họ ế là bón ra thiên chỉ chuyên một tuần nà sư thế này em một giờ hà rong đê thêm một bươn đồng mò po giờ thế này em một giờ hà rong nó là tuy giờ trồng đu là mù nó chịu rong sai nè chỉ tông và sợ tê đâu tổ lăng quá thì tu lên đỡ là mà tuy giờ bên ba tàu lì là ế bên thế này tu một lì xưa giờ lên đỡ chỉ bên một giờ là em mà lấy sinh chi đùa nè chỉ tông và plau tu cứ là giờ bên tu cứ để mà yên chuyện hai lù đâu tổ lăng quá kia lì chỉ tổ lăng quá tu po nè thiết sợ hà đâu tổ lăng quá thì ác gì và chả xin đua thổ lỡ bốc cứ ti nó thiết co mua cho lù ủa dùa kế lò linh đỡ chế và chả lỡ chế lên xuống xú co thế rồi lỡ chú xa hai lù đô co kia lì lỡ chế tổ lăng quốc sở hai đâu nửa tù bò nỉa thì có nỉa chú lì chà vì thế lỡ yên năng chính gà xế xứ lỡ thế lì xa linh đỡ họ dù yên năng gà xế lỡ chế chú lì chà lì ạ thế lỡ bốc tù cứ ti nỡ của sai mà tù lo tông vàn đỡ cú yế tù sơ xa thế cho lù tò cú yế tù cho lù tù thế nhà yếu chú mô đá chế thế thảo lời xin giải bờ lên nó chế ua cha tỏ on nung tỏ ta tổ lăng qua thế nếu tụ bọn nhảy ngỡ họ ta tỏm ba đã có tôi một đề rỗng bùa bùa bền đu rõ chế tôi yếu trọng đu là tôi một cho nó bùa bền đu rõ hòn dì tông vào lời bó thu cứ ti trả cá mẫu tàu kế bùa bề hà rỗng lọ cho bền đu rõ thế chế lỡ lò ná của khớ yên chỉ tối khòn gai chỉ tối khòn ra đó xin nhá lì y lăng tùa tối yếu tù nhuôn nàn thì hổ ná lọ thế sư chế thầu no tổ lăng quốc thiệt hại đâu là plau tu cứ ti nà thì ô nên mùi giò hà rong hay bộ tàu chia thế nà chế mua pe tu mà yên chỉ té kia lì chế tông vào thiệt sợ té đâu tổ lăng quốc thiệt tu pe mùi giò yên chỉ tông ra kia lì à pe cũng mùi đê cờ là thế thiệt chỉ tông ra lì cho tua tàu nản nông mình gì thế sư chế pe chỉ đi trọ cá lò là thế sư ấy nhà này giờ tôi mùi đê rong bùa là khó tư nà ư giờ tôi mùi đê rong bùa là buồn rồi tu đê ủa nên là sợ buồn rồi cứ hàn rồi sư à chế lỡ sợ chỉ đi xin giải plau khoản đỡ là thế chế ô cha tàu chuyên đề chỉ phải chờ nút tỏ can đỡ chế tua lăng qua nếu cụ sớm ba y lăng ế tới ra nhọp phỏm mông đấy tha trả lên được blog đỏ chít đòn đỡ thế ế tới lúc nhọp bon na thì tới bó khổng tàu chờ nhớ đỏ hồ chế tua lăng qua nếu cụ sợ hai đâu nên tụt tu ở tiệm tu các nhớ rõ chế rõ các nẻ là ô liều tế rõ chế nè cụ yếm mùi giò trải rong trà chua liều bê nu cụ yếm đã cá lò ê cọp ê họ tỏ mình chỉnh gai cho là muốn nọ và liều tê lũ chay nọ thế
en đó có nè nhỏ nó chị ủa hậu lửa hậu ba hậu chê en thế nhá lỡ thế có nè lửa sơ đầu của nó hậu nè có gì tụ lo có bao ta lỡ chị tụ lăng qua thế thì tàu kế tôi một giờ là buồn đã cá rò chị thầu nó tông và nửa họ tự tôi một hậu lửa yên rò trong được cá chi tô chị tông và thế thì sợ hai đôi tụ lăng qua thì ô tu có giống mùi gió hạ giống là mùi đất chia chả có ai bỏ thế ai bỏ nên ra đi con à chế tổ lăng qua thiệt sở tế đồ tông và luân chi hệ tiệt chỉ lo quý mùi gió hạ giống sửa chế thầu nó tông và thiệt sở hạ đồ tổ lăng qua thì mới tu mùi gió hạ giống ít lăng sư hiểu gì ở trong sai à chế thầu nó tổ lăng qua thiệt thầu lần được cá giòn được buồn đã u là chế tông và bê tu cứ thiệt thiệt vì vòng tua chế hạ đồ tông và tiền nế nế lo có gì sai sai tụ tổ lăng của ở cái này thì nâng dây ra khoa khoa chạy chạy thì xe rong thì xe lo thì chở hải lù thì chở chú chỉ chở nâng ba sợ đờ ôi chả hải lù đâu có ai hiền đi sư đúng một gì sư thì có thứ nhóc họ nó hải lù kia đâu nữa là nó mua hà rong những chỉ dầu có kia lên nè chế thầu nó tông và thì chở hải đâu là bê tôn đờ thì nếu mà tư dự nè nên chỉ chở thả lù chỉ chở cho lù rong nếu mà tư dự nhóc tỏ sai xe tổ lăng của nó mua hà rong vào tông gai giờ họ tông gai nhả tông ra nhả lò nên chỉ sợ thả lù chỉ sợ cho lù chế chia của mà linh thiếu xe một đôi nữa thả xe nữa mà giọt họ từ tông gai tông ra ấy cũng mà lý cho bé mù sư có nên cho con cháu gọi là rong sư là mà chế ôi cha tàu chỉ bề trơn nu kiên đỡ thiếu sư o nhiều nu tỏ can đỡ chế tông và thiếu tông và tụ bò niệm cái sợ tàu kế tôi một chế đề thiên số không nhờ buồn đã cá rò chế ôi cha số cụ câu là tờ buồn đã cá rò ra tông và gọi là xin chia nó ôi cha tổ lăng của ế yên trạng gai nhàn trở ế yên trả có lâu gai mà cho gai bùng gò cho họ lúc nãy có lâu hậu qua đó lúc nãy mà chuẩn trả mà liếp lùng hòn trả mà xí qua lời tàu kế buồn đã lọ chỉ cho sửa khi số cụ cố lọ buồn đã lọ chỉ tông vàng gỡ này xin riêng ria sư gần ria tổ lăng của ế nhà thế chỉ gỡ cụ chỉ hãy là lù trả anh ria chẳng tổ lăng của chỉ nữa xa thế chỉ tổ lăng của giờ chỉ là chỉ cho cá bọn gỡ vì gần số không giờ thế gỡ chế đây đâu vừa toàn đục kế là chế thầu tôi đang quá cú lợt thầu lợt đâu phải no rồi chế tông và cú sợ hai đôi nương tụ bò nè thế á con nè ôi cha tụ tu tôi đang quá này nương mùi gió hai rung ít lăng sư nương hai mùi gió khó tư nè cha tàu tê nền đàng cái nhàn rõ lên nó ôi cha bé plo tụ cứ ti bé tư ở nè rõ mù rồi tàu tê nhon nàn nông cho lọt đôi nè lỡ thiết plo thiết sư chế ôi cha nho nho sợ mùi nu tôi đang quá ta toàn đòn đầu lâu đợi nương lúc thấy đầu lâu đột tờ chế chế tông và giờ chỉ tàu kiện đơn đuổi buôn đã cá rò tua chế giờ tua sớm sớm đã lúc này cá thấy đầu lông ra chế tua lăng qua giờ hai đôi tông và thì ô lo cá tua lo có gì muốn khó tư nè trả cú cú liền lòng gấu trả bên nó mà chế tông và thì cho sửa hơi hóa về là đôi bể lúc này phong xa là giờ khó nên chân đầu lông nữa chế tông và thiết giờ hai đôi tua lăng qua thì tu cú ấy nên thế là sau tua chân ở nhà nên nó đi ấy cũng là tàu kiện tua chỗ rò thế tua xì tua say nè sửa bé là lo nhóc tao một bé plau lúc gì nó luôn đá lo thứ chỉ tao tao kế tao sai nhá liền là tao kế tao thả bé xứ ấy có buộc không chế tổ lăng qua thế liền muốn nữa cho tiệt xua nữa cho plau chia chế thế liền hai đôi tông và tiệt lo có tua rồi chế lo ứng một rọ bé có trong bé thế liền giống giống rọ thế liền chuyển đánh tay thế chỉ sợ sợ chế tổ lăng qua thế tông vàng gờ thế liền là một rọ đó bé tổ lăng qua sát có trong bé chế tổ lăng qua thiệt sợ hai đôi đừng tụ bao nhiêu thì con nè chế khó đây tôi đâu lo hổ lo tuột buồn đã cá giòn đã tuột đấy đê sao sáng trên trời trà cú cú nhìn về to li chỉ tuột lăng quá tuột bao nhiêu xử lý kia tới khó đê tua rồi tông vào hậu tan trò chỉ tông vào trời sơ sơ một đôi hậu trời chỉ tông vào thế lịch trời hai đôi tuột lăng quá thì ô tu ôi cha bây là lo nhớ tới một bé bao lũ lì đông đã nên cá giòn đã nó thì suy quá chỉ tông không tuôn gì tua trà co ôi cha nhà này mới lũ than năng lo lũ lì nhớ hậu trời thế rồi gọi lý mới lúc tham mình mày nhớ xiêu luôn lý bùa sổ khám thá sổ ấy lúc tham năng luôn lon đó giờ co là giờ nhà luôn nè một trả lúc tham năng đợi giờ một lo luôn lý chế tổ lăng quá luôn luôn tổ lăng quá thiệt sợ tết rồi tông và thì á lo có chuyện nông là chúa trả ta chỉ có nông sao là cụ tổ lăng quá quên chuyện kia đu cụ chỉ dài lù chân dài lù cụ yêu kia đỡ bầu đồ con á lúc tham năng đợi chế sợ giờ cụ lú sợ nhà chỉ sợ ổn năng quý lần thiếu ổn năng sư chỉ lúc tham năng đợi giờ cú lú họ lúc tham mềm mềm và nhấp bùa sổ ăn thá sổ chỉ giờ cú lú tha khử công sư chỉ thầu tôi đang qua hà lý nọ chỉ tôi ở đâu tông và xã kia họ nên lú xe tiểu
tụ tổ lăng quá nó mà chế tụ năng dùng gì thế chế tụ năng đợt đi nữa chế thấu nó tông vào thì nôn gì ai tiề tu và chả có lúc than năng để dùng một lọt tam bảo linh đó li mà cú sto bỏ đôi lúc than năng lom bảo li có lũ li ai có cho năng họ nhận năng đã chỉ chế tổ lăng quá thiết sợ tê rồi tông vào thì lo có nô sợ rồi lo quá thạc hiểu có thiết ต่อกูรู้ท่านนั่งล้อลีนอมาจีเยอะกูอย่างขวันนั่งนอซึนะกูยังอ้วนนั่งปวดเท้ากูจังเยาๆม้วนหุ่นยังเก่าช่องล้อละกูรู้ท่านนั่งเที่ยวล้อลีนอเที่ยวจีตาลินเดอร์ขอกูรู้ท่านนั่งล้อเอจเจอร์เสดอลีลีนอนะมาวิเยอะกูเนี่ยนอตัวอตุจูปลีนั่งนะอีตัวมายาตุนจูปลีเนี่ยเราใช้ยาจังนอหออีตูไม่ยตุนรูปลีเนื้อเราชันรวยยังตุนรูปลีนั่งวันเนื้อเราใช้ยาจังนะมายาเจนังจูรังส่วนนั่งตัวหลังก็วะหอตุนรูปลีนั่งเนื้อเราชันรวยยังเด้อนะมายากูเจนังซ้อนนั่งจัวยาเจนังเจต่อซื้อมากูอีหลังเตี๋ยชีกูตัวอ้อตุนรูปลีนั่งลีนอเจกูรู้ท่านั่งที่ลีล่อๆลีนอซื้อเจ็ดเท่าตัวลังกัวเคลินอตาเจ็ดวัวโตดังเดอร์ต้องหวาลู่หัวเชียวัวโตต้องหวาจะเลี้ยงเชียบไปฟอคนโยชีลู่เหล่าท่านพอเจ็ดตัวลังกัวเทียเจอฮาร์ต้องหวาหาเทียวจ่าเขาหาโรงลีกอนัดล่อต้องหวาเทียเจอเตะตัวลังกัวเทียโอตูวัวจ่าก็ท่านนั่งหอยมุลล่อเทียเจอโอลัวหายจวงเกาลิสตาวจงจังเทียจินอตดัวลอลีกูกู้สตาวเป้าหาเทียอีตูตินังยมปังสือจื้อเทียตัวตออตุนจุปลีนังลีก้อลีนอลีจะลีกุยจื้อเป้าละมูมาเปอีลังเลยอีทุจีนังนอจัวตัวอีทุนจุปลีนังซื้อจากก็หอตัวตออตุนจุปลีนังอีทุชันรวยยังอีทุชายาจังลีนอเจตัวลังกัวทะเลหายโจต้องว่าหายเตียกูเจนังยัดเอาชายาจังเจนังซื้อรังส่วนนังตัวลังโกนอมายากูยังเจอเทียยังอัวปวดเท้ากูมันหุ่นยังเก่าชงละละหากูเจนังซอเจนังจัวเจนังเจเตอร์หรือยากูเจนังรูปลีชายนด้วยยังนะมากูหยอกข้ออวดจินเตลนอเทซื้อเมื่อตอกเก่าเตอร์ลุช่องลนอเทซื้อมากรู้ท่านนังกูทะเลตังล่อล่อเลยนอวีกูจะควรนังควยแย่จ้องเทียนเตาตัวหังลีเจเถาตัวลังกัวเคลีนอตาเจทะเลวัดเราต้องว่าเตียอาตูวัดจ่าเป้ตื้ออดสินนังเหล่าลีนอหล่อเป้จะท่านนังทุจิลวกก็ลู่ลีเรายังวิ่งรอเป็ดตัวอีหลังอีทุนจูปลีนั่งซื้อเป็ดจีตัวออตุลิโกเป็ดจอท่านนั่งทะเลเมมเมซื้อเตี๋ยชีอยากก็หาตัวออตุนจูปลีนั่งน่ะล่ะยังร้องเกินเก่าละเต้นเต๋อจีจวนน้อเต๋อเราถ้าด้านนั่งซื้อเตี๋ยชีนู้นน้อก็หาย้ายตุสีนั่งอดตัวออตุนจูปลีนั่งน่ะล่ะหายร้องยังมึงตั้งยังมึงเตี๋ยเจ้าเนื้อมอเจ็ดเท่าน่าต้องว่านุ่นนุ่งลินเดอร์ตาต้องว่าหาใจลินุ่งตัวลังกัวเตี๋ยตูหลานนุ่งก็อีหล่อไอ้ก็วัดตู้หลอดซอสสาลิจ่าเทียวัดจ่านุ่งอีก็อีหลังก็มุชารงก็หล่อก็หอไอ้เต่าอินดังไก่หล่อไอ้ยาก็มุยอหารงหอตื้อวัดจ่าก็ต้องไก่เต่าตั้มเบาไอ้เป๊ะเปล่าตู้กือตีเดียไปหอตื้อหมูเทียวัดจ่าเป๊ะเต่าอีตุงไก่หล่ออีตุงจ่าหญ้าลีไอ้จ่าก็อีหลังก็หอเต่าอีป้อนจ่าเลยเต่าอีทงจ่าหญ้าตั้มเบาลินเต่ายาก็มุยอหอตื้อเจตัวลังกัวเทียเจอหายเราต้องว่าเทียล้อก็นุ่งซอหรือเรากูยกเฮรุก็กูหายเราก็เตี๋ยต่อกูมุชาร้องฉาดชั่วไอ้กูจีเหย่าเน่จีจ้อนเน่เกี้ยหรอยังวิยาลู่ร้องกูมุนเดอมัวปอซื้อเตอร์มุชจ้อนะยาจ้อจีมดสู้จีเคยก้องร้องเจเจอหมูซื้อเยอะจีเจอหล่อละเทียจีตาลินเดอหลอนเชยมุนเทียจีต่อลู่ร้องกูมุนเดอเทียกูมุชาร้องกูมุอีกัวก็เตอร์อีกัวเคยก้องอีกัวสาวยาอีกวนด้วยยังเดอกูเทลิมุซาลุจงรงเดอเทียดาจอหล่อเทลิมัวชิตากูซื้อมาจ้าเกอกูมุชารงหนึ่งพอชิมบริโนกูเทลิชิจ้อนินเดอกูมุซื้อย้อนย้อนอินหุตันเดนายากูว่ามุเตเจเจโอชิจอนชัยกูมาลิตัวจ้อเนปลอตุกุตินเดอกูมุอีรอเทเชเนฮาปนเยยาฮารงลิจ่าเทียเจ็ดเท่าตัวลังกว่าลินาตาเจกูว่าเราต้องว่าเจอเตียงอุรินเดอละมาตูยูริโก้ตู้หายยาเตียก็จะเก็บมุชาร้องจอนชายบริโก้หน่อยเจก็มุก็ซื้อเอ็งย่อหรือนู้ยาก็ทำมุเตเจว่าชิดจอนชายน่ะหรอก็ตัวเจ้ากูตัวเหล่าเทียก็เป้เนี่ยคืนดัดเจเอเป้มุยาหาร้องว่าเกยจ้อ
chế tông và cú sở hành gì đó tổ lăng qua thì tu on yon rong ya hay tiền hữu tư có mu ya ha rong te re na lo tôi cho cú tu lòng đó có mu thế vì hay tiền cú lo chia chế chỉ bảo chờ ya ha rong mà bao nhiêu mi nhỏ chơi plak hơn gạo li chế thầu tông và hay na ta chế tổ lăng qua thì sở hay đơn tu bao nhiêu tiền ác nhỉ có mu chỉ ở điểm lông chơ ấy lần thì ý chẳng cái sơn nông tàu số thì chẳng cái khá khó số có tàu ít bao ít thông ấy mỗi đầu lót tông và ấy mu trì mu trâu cho tin giờ là sẽ được nó phun ra ròn ra chết thầu nó tông và thế giờ đó tổ lăng qua thì à tu nha chọn đi ở cú chỉ ya yếu tua phải nên chọn gai họ cú là tua chả nên thả bể ô xí sữa chọn đi nữa sau linh tờ chết thầu nó tổ lăng qua bao nè thế giờ tê đó tông và thì lo dọn được có tỏi ple của một chiếm lồng chờ lần thì ở bên thông gai đó có cho ấy tìm một đầu cho tin giờ nè giờ nên sẽ được uống nó ít lúa chết thầu nó tổ lăng qua tổ bao nè thì liền một chiếm chuồng lồng chờ chế tông và nữ nhân xã hậu nữ lúc xe hả tía nếu ở xe lọt đìa nhà chuẩn đi ở bê tu sư bò chế thấu nó tổ lăng quốc tù bò nhìn thế lên môn đi chua chua sớ chua chua đình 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 đi khó bê khón ra tí xì chế tàu y cẩn cho lù chế cho lọ chọn đó bông trong tổng và y xa chế lọ ngạc khó nó trí khó nó cho một trò cho chín giờ niên giờ nên sẽ đầu sư phái nó có chua ấy giờ hả tía họ ta lỡ nên họ xa nó nó lọ tôi trí bê nó ấy có lâu là có tiếng mùi gió chỉ tàu tuổi lăng quá hay là tuổi luôn nữa không mùi gió tàu là sau đó tôi sẽ phải nói về nó sử dụng cho lịch trả lời thế tuổi lăng quá thì hành gì thì à lo thông và có họ chỉ khả năng một đôi cho niên giờ chín giờ nên sau đó nói ít luôn nữa để sắp xả lịch trả bây sau đó nhau ok chỉ mua lo là bây sau đó nhau ok mua giàu là sau đó nhau ok ấy sau đó nhau cùng dễ cùng rõ chỉ những người ship lưu ship ba thầu tuổi lăng quá hay là bông thả mà ở đâu thông và chạm mua cần cầu nếu cú xã hội nếu lúc xia thì giờ bị lý cha bê bao tu cứ thi địa bê một giờ hà rong bê tứ chỉ giàu nữ li bê tua tàu nà là bê lọt ra bê tứ bao lăng địa chỉ nhờ bê giờ bui tua nà đâu tổ lăng quang gờ là bê tứ chỉ bu li thế ô cha bê giờ cày đu lô li thế ô cha tổ lăng quang nếu một giờ tàu trăng niên đàng gai là nếu chẳng mua phai cho nên cờ nên nó cả cho bê bao tu cứ thi nọ thế giờ mua rong xã mà bê xiang gai thế xiang mệt thâu là ra mua thâu là lô tông và ô tô lịch trà nếu thế lịch trì cần ngay đỡ chắc là một sao được buồn đặt chế chế tông và thiết sở mốt luồng ngay đỡ trong đường tục bò nhỉ ua mò rồi lớn nọ chế ua tô chó mò xía chế thế lịch hú bê tu cứ tua chế lớn nọ khóa nọ khóa nọ ta chế tông và thiết sở hai đầu nữ bê tu cứ ở tiền bê tu cứ nè ngã to là rộ cả rên đỡ nọ cũng đó nê thả nữa chế thầu đó là một rộ rên rên đỡ chế tông và thế lịch hai đầu bê tu cứ tiền nêm lông á chọn cái và mà nói nên nọ và mọi nọ cá nọ khua nữa mà giờ của mù ế bệ tu thiên nhà tổ lăng quang cái lò sư mà chi nó muốn này chơi cho kế đi kiến to kiến run cho đu mua đồ tu thiên nhà tổ lăng quang cái nè tu thiên nhà tổ lăng quang cái mà giờ tụi nàng xia lo xia rong cưng cái nêu rong xa bé bao tu cứ ti địa bé mù trả rong bé tứ chỉ giàu nữ bé tua tàu nà nông là bé tư chỉ khu giờ phải tu đồ tu thiên nhà tổ lăng quang gửi thì sẽ tu tổ lăng quang này mùi giờ hà rong y lăng sư ấy tàu tê niên trạng cái hà chẳng phải tê niên cờ nên nó có số hợp bé sẽ được nói lên ít lúa thế nếu rong xa tu thiên nhà tổ lăng quang gửi mà giờ tu nâng sẽ lo chắp lời họ lũ rõ nào là tỏ cho nâng nhau dây rõ nào tổ tư là yên khóa yên chàng gửi là gửi yên cho rong gửi yên sẽ lo sẽ đá nè gửi yên chỉ dạy nó chỉ dạy họ thế hại rồi nè bê tu cứ giàu nó cả nè bao hại tiền nè chẳng pha tổ lăng quốc thì tiền chứ nằm mù nè nọ nướng gai là mà nè hại đó chỉ là nè yếu nè yếu chủ hử nữa vì hại tiền lúc nọ cũng một giờ rồi bể nhát thế tu tổ lăng quốc gỡ chế mà cũng một bò tu tổ lăng quốc lúc than năng mà lo lì lo lo cha bê chó cú thế tàu nông tu tổ lăng quốc thì giờ vì lì trà nếu lúc than năng giờ một lo tam bỏ lên đó chế tu tổ lăng quốc thiệt sợ bia đâu cú ở tiền ขอนรู้ท่านนั่งล่อลินเดอร์มายังวิยอนึตัวออตุนจูปลีนั่งเดียอีตูมายอตุนจูปลีชายาจังมายอตุนจูปลีนั่งซื้อรังจวนนั่งตัวลังโกยออีเจนั่งตองหอผัวเลี้ยวมัวรอเทวนั่งลังหังลีตุนจูปลีนั่งที่ออว่าตู้ตัวลังกัวตัวเดอร์มายอตุนจูปลีชายด้วยยังตุนจูปลีนั่งเดอร์มายอเจนั่งซ้อนนั่งจวนนั่งเจตmà cú giờ ý chế năng ủa mua do lăng thiết khó hàng lý thế mà tu tổ lăng qua nửa mua hư chỉ nửa mua bằng sừng bầu lý nọ
mà nay chủ hử thiết hai lúc có rong minh gì nữa vì hai tia toàn đây nó li trà lọ tê rộ bây giờ chủ to mùng vạ tổ lăng qua sứ sứ in nó mà thiết ta thiết chỉ ta linh tớ lọ tổ lăng qua hai đầu của tia chọn gai ở nửa một tua nó mà lũ rong nửa mùng đã mà mua bỏ sứ tờ một chỉ cho thiết nửa mùng y qua khởi công y qua cả tờ y qua sổ năng y qua đôi răng đỏ nửa thế liền một sáu lúc trong rong tờ thiết li tua tổ chó chia nó là tổ bên nó đã chó thế liền mua cho tàu nửa mà có nè bỏ thì tu nâng ủa nếu mù y lăng bè hà rong sứ ấy chỉ tông ra ấy lọt chế thế mù lúc trong mùa bỏ tầm mù chỉ do mù y qua cơ công y qua cơ tờ y qua sổ năng y qua đôi răng đo lì nọ thế mù bự y lăng bè thế hà rong ấy đã chó mua chỉ tàu nửa là do nè chẳng chín chai tu nâng rong lì nọ thế nè hà yon chai tu nâng rong lì chả mà nè chẳng pha thì tia sau hai lúc cả rong cho lúc cả tu nè thế nè chỉ sau hoặc bè hoặc tia run do nhà thiết tu tổ lăng quan gần gì là vì cái gió tu nâng rong sẽ lo sẽ đá nút nò nên tu nò gần gai hồng gỡ cua là nên yêu chủ tàu hưởng gỡ thế nên yêu chủ tâm lòng gỡ thế chết xin tu thọn đỡ là mù tông và bê tu cứ ôi giờ hưởng long nhiệm bị thiên gặp xấu lỡ thiết li pin trái thiết phụ tổ lăng quan chế nâng chế quá cha trở nhau nhau là một tàu truyền thế tỏ ca nò chế tổ lăng qua cụ sở chế lê tàu kế trừ tổ mô rô buôn đã tông và lê plô tù cử tì ổ nhò đồn đã ca rò chế tổ lăng qua sở tổ mô hài đô tông và hà tế ô lò nê sẽ xá mùi dò hà rong lì yà linh đơ ta kì cú yà ít nụ ở chai nhông rong thê cú tư sai ta lợ thê cú yà ít nụ ở yếm ở chia tàu dò hà rong hẳn lì yà linh đơ ta kì là cú yà ít nụ ổn dì yếu chì lò nà thê ê nè plow tu cứ ti, giờ nè xăng nó là nè hầm ba, muốn nè tê chua phở cho là mù ki, cho là mù ria, là giờ muốn nè tê chua phở cho là mù tua, thế nè họ trồng nè tê dẻ thơ chế hầm ba nè tê khổng tua phở cả rong, ê ta kỳ của tua bê mù chả rong, lý ý âm mỏ bê mà ta cá lọt chế ó, chế thầu tua lăng quát ta cá lọt chế là, chế tông vào thiết sở mù hài đâu nè bê tu cứ, chế lỡ sửa đầu thiết sở nhiệm ba nhỉ. Ta kỳ nó chạy tan cho ta chạy mù tê sư. Tổ lăng quốc cho nè tu lỡ sở đờ, lỡ sở chỉ lỡ mù tê ta lỡ. Chế tổ lăng quốc nữ thế lì ế nữ bón ra thiết cứ nữ trá phỏ, chi tối trá triển thờ đùa. Chế thế lì tàu kế, tư mù rô buôn đà, tông vả lỡ plâu tu cứ ti. Thầu tốt mù cho rô buôn đà nó lỡ là cung ba tàu lỡ thế. Chế tông vả bê tu cứ mà cú yào chạm mùa rô tổ lăng quốc cưng gò. Ta xì lỡ cú chú mùa châu cá, yô hai lù phê. Thế yếu ổn trên mùa hiền đế rồi tổ lăng quốc rộng lì giá ta lọ lợi thế. Chế thỏ lợi tàu kế mù, mù cho rồi bố bể lũ rộng lọ trở. Chế tổ lăng quốc nữ trở thô nữ trả trịa. Mùa cho lọ có thiết chua chua. Rộng lì giá nữ ta tỏ chua khởi công đồ trả trịa thở. Chế trở mùa trả trịa thở phân mùa cho lọ trọ khó u khó nọ. Chế trở mùa tông vả sáu tông vả lũ xe tế á ổ chả thủ tu tổ lăng quốc này. Cho bê tổ trả rộng sư này ổ chả phân mùa trả trịa thở. Cho lọ có cho lọ phử mua cho lọ chua linh đờ phăng mua cho lọ trỏ linh đờ ấy chưa chuẩn mua ra tiền nó trỏ bê theo lọ đi trả nè tông vạt xả linh nọ sư tổ lăng quốc sử sĩ tế kia hạt tiền lo có cho xả linh con mà chỉ do linh có tuy do cú xả thì bê tổ cho được bùa bể hà rong lo là giấy khâu và bỏ xì là ấy cú làm mất cú ra tiền nọ thâu cho lọ sò thế cú mất thâu cho lọ chua ở bê bạc khử công trộ ấy cho bê kế xưa chế thầu nó ở đâu tông vào chẳng kia ít phờ tông vào xả ra thì ô ở chả tụ tu tổ lăng qua nó giữa mũ một số chỉ rong xia tam bảo li nó e cú xả li nó hầu lu xia sứ nửa trời xì bao lần giờ li nó cú xả đã chỉ cho nên cú bao ta li chế tổ lăng qua thế lô lo hà đâu tông vào tiền lo có thao xả đâu thao xả linh đâu cú chỉ thao xả đã chỉ phải đâu nè li cú yên giờ cho nên tôi giờ hà rong sứ ê cho đã chỉ trả nào là cú li là thế ê này tuân đo cú tua là chỉ cho xía đâu cú ê bé ham muốn thiệt cả tới khó chơi rong sò cho bé chọn ra ê bé em muốn trả rong nữa chỉ thế là đâu tông và cú chỉ xả đã chuyện gì là thế vì nữ xả là trả tua lăng qua tứ tua tàu thiết bao ta li là vì hai tiền nữ tuân chu pli nâng chết tớ đỡ lời giờ tuân chu pli san yun đôi yang đỡ mua đã chỉ là nữ tứ kia ta cho nâng xả hầu lú xía lý cha rồi do tổ lòng có xả bao chế nửa thứ bao ta cho nàng nhớ rèn được xả lý cha nửa thứ bao là chế thầu nó lỡ thế thì tàu kế một giờ là bùa bể lúc trống rỗng và lo
nhớ bùa bè mà bỏ hoa thiệt hoan rầu chờ xứ nhớ bùa bè giờ vừa lúa chỉ bỏ buôn đạt tôi lăng qua là lúa rò là vì tiền đê hàng lì chùa bỏ tôi lăng qua là tiền quốc tế mà lia vợ họ sẽ chờ bùa thịt trong xứ chỉ là chờ một kia tôi lúa chờ bự chỉ sợ đờ chờ với một giò hà rồng chỉ tôi lăng qua thì lại hại tôi lúa sợ đờ tiền lo thông và có giấy thủ lầu là tê rộ lì chà là có những bao lợ thì sẽ hại đồ bê tù lùa nó cho lùa nên một trà rong nên một rong sai ó giờ tụ chưa họ à xứ mà chỉ lùa từ nữa giờ tụ chưa nhóc sòn tông nó chè nên sửa gì ô tí rong sai chắc chắn giờ chưa nên mà lì tua nữa đồ họ bị sát tê chờ nó mà mua đồn tàu họ chưa liền thì sẽ chỉ bao tiền tụ chưa từ giờ tụ từ xứ ấy nên giờ tụi tụ chưa từ nhóc sòn tông là nên sửa gì thế chết thầu nó sẽ đợi chờ nhẹ cho lên một giò nhẹ là chết quá cha lỡ chờ một tua tàu ý cho tre hà rồng cho là cho bờ lu chết quá cha lỡ bao tu cứ tin ta chờ là một rổ xít thả thì quá cha tứ lì ta trả nó là eo chỉ bỏ tua làm cua là lên nè chưa được một bông rồng họ tư là bỏ chết tông vào chờ hai đứa bê tu cứ tiệt xót xả phê lên nè mà tôi giò hà rồng xả rồi rồng xứ tua làm cua thì cha là tới rồi nên eo chỉ bông rồng vì thế tên nó nữa nhưng tôi tua là thế chỉ ta lên đó là tôi đang quá chỉ tôi năng quá nè nó rong lên này xa nè nếu mà chú chỉ rong này chỉ bông rong nè thế tứ nó được phòn đó ó phò buồn nó cứ hàn đó ô xuyên để tỏi plea nó sẽ bỏ bỏ nữa lọ ô trái plea xuống cu câu lọ chụp lờ tôi đang quá ấy tàu tê tôi tưởng bột tê lọ lên lọ chứ là tròn đó bông đó là y san đó ô nè rong nhộng sư ô đó là plot tôi cứ tin đó mà chăng ta li chế lớn chia thọ tổ lăng quá ấy tụ từng bữa tê lò mà tổ lăng quá vậy tụ năng lò xiêm ba tê tàu khó ấy tàu tu từng bữa tê lò lấy lò nhà lên nhà cầu đặt thủ lò tròn đó bông lỡ bao từ cái tì giống thế chẳng ta li chế lỡ thế này hai đó tổ lăng quá thì ô ôi cha có yếm mù mà tổ chia tam bỏ lên nó li hệ bé tổ tàu ra y họ hùa nhiều lia nhiều chùa xứ có tổ tàu tu từng bữa tê lò lò li thế chế tổ lăng quá thiệt sợ hai đó tông và tiá lo giờ các chị nô là chê thì chỉ có nông sao là của tổ lăng quá của chị cái đu của kia đó co nuôi con nông chị ta chỉ có thiết chị kia xứ cú mà cú tăng nè nó ít cho nặng thế cú mới cho nặng do hà rong thế mà tôi do hà rong rầu tư là cú thế lại phăng tổ tàu cho chia lo lên nó thế mà cú tăng ít tu nặng là ít tu cơ công thế nè mà cú tu nặng gai đó mà do nặng cho xứ chỉ cú khê lên nó đâu co là do khê lên nó đâu nên bác cứ tin được nè ó chế lỡ thiết sở mất một tên đỡ lùa thiết lỡ sở mất sống ua tới lúc chuẩn dài lo chế lỡ sở mất khá chế lỡ sở mất khá khá ý trả trồng đu lỡ bư ua cha sở nói lúc suốt chó ua nhông lỡ bùa bể trong tùa lúc suốt chó nỡ mà quân công rỉ họ ua nhông lỡ xương ta chế ua cha lúc suốt chó nỡ sở chế lỡ qua lòng dây rù dây rù dây rù dây rù qua lo gì gen đó tôi làm qua lo chờ bự lần ta chỉ có đôi lo tu cứ tin đó mà khó bỏ khó khó xứ hòn trai linh trai xứ ô đó bê tu cứ yêu ô yêu hử long nhiệm bị thiên ca sổ là bê tu nó mà tôi tới bỏ họ chăng nam mong gọi đi ôm bờ là xứng ta họ tông và chỉ chỉ bỏ cao đi trả đi nếu chỉ hăng hai ta do tôi làm qua thì tu yêu đi trả trả non gọi qua lo gì cơ là yêu đi trả bây yêu đi trả nè yêu phăng hai linh nào đó tôi làm qua xứ chế tổ lăng quá thì hải châu tông và là để lo son trai thế chỉ một đất chỉ giá chưa đất chỉ son trai anh cho hà rong số chế nhà chính trai thế giờ này anh trai nó lo mỗi này cho pò cho là tua áp ít pò đâu có hệ chế tổ cho nó pò vô kia lì cha chế lỡ sợ mỗi này cho pò mong cho làm ta tua ít lăng ít pò ta chế qua cha tổ cho nó hay giả qua lo rề là xứ lo rề rề chủ nó không đó khi qua bể lỡ để chơi bự lì lần ta mà lúc cha anh đó sẽ được thật sợ nhỉ yên chỉ tao mà lúc tăng rồng đó luật tàu kia lì thế rồi chớ lần thì lì tàu tăng cho là một tàu thế sư chỉ tan thò lớp trí tôi một giờ hạ rồng nó lời chuẩn mùa o lúc tăng thế sư nữa nè chỉ là sửa tăng ca lò tụ chó non chia lò thầu tư tua tăng chỉ tụ chó nó qua nhông lở thế nó trụ không đó kinh khua đủ đồ nó xương ta thầu nó lớn trai hằng tổ lăng qua thì lì hạ đó tông vàng thế à lò giờ nên trai hằng ấy tao lùa lì lỡ nó chỉ chia cũ của mình chỉ hậu lử xe ít lia xe nhiều trò tòn đó họ bây giờ kiếm một cái đêm mình chỉ bê thề tàu rồng bự nữa chết thầu nó tông và là cũng trai hàng tông và thiết sở hai đôi tổ lăng quá tiệt
ตู้โยลิจามาโยลิจามาก็ตั้งหลอดจิตใจเขาโมลีกูจะรอจะเจเกียกับรองตัวเทียกัวพัวเปเต้ฟ้าฟ้าซื้อกูจะปอเทียโยลิจามาเท่านอตัวร่างกัวที่เลยหายเราเลยเปล่าตัวนอเตี๋ยล้อเนี่ยเราไม่รอได้หรอกุยช้าเนาะนี่เราจอดเด็กกุยช้าเนาะนี่ชอบจอดเป็กคนเด็กกันนั่นเราจอดเด็กกุยช้าเนาะที่จะเจ้าเนี่ยท่านอเราชอบเดาที่เลยชิดจีวิวงจอดเต้าชิงจงชิงดงทิ้งท่องบงกุลีมีหน่อไก่ชิงจงหัวหมกไก่ลูกปลาซึ่งเดาเจ้าท่านอตัวร่างกัวหนึ่งที่เลยคลิปพลอหนึ่งลูกจื้อหม้ออ้อตุ้งยุ่งต้องยอดได้หรอเจ้าตัวร่างกัวที่เลยเราต้องว่าเตี๋ยล้อหายเราเนี่ยชอบเสือเนาะเสือจัดเจ้าเนี่ยกูชอบอ้อคอขงน้ำมูลมาอีเปลี่ยนสุนอย่าหลอกกุนเตยโตมาเนี่ยมาลิเสืออย่ากุนเตยโตตุขงน้ำมาเนี่ยซอเสือเลยนะเจ็ดเท่านอตัวลังกัวที่มอถุนอยู่เจียนเดี๋ยวจะหลอกจอเกียนเดี๋ยวนึกซิเต้ชั่วเกียอ้อปากคือกงจอถุนอยู่เจียนเดี๋ยวเช้าเกียอ้อถุนอยู่เจียนเดี๋ยวเจียเสียเกียอ้อถุนอยู่เจียนเดี๋ยวจะจีนนออรุจูนอดิ้นจังดิ้นจังดิ้นจังตาเดี๋ยวเสียถุนอยู่เจียนเดี๋ยวนึกยังย้อนหนึ่งตัวยังเลี้ยกูเดี๋ยวสิทอลุจูนนดอลินดาวเจหายเตียยออตุญูเจียเชียละนอนะเจตัวลังกัวทะเลหายเกียเตียวญูเจียนะชอนี้ใจนี่ยงเลยนี่ยอนอยอหอเจยังมังมัวนอกก็ชอหอกอกอนะขอกูละยังมังศีลดาทอเตียนี่เฮาหลือเตียเลยตอกาหลอนะตัวลังกัวทะเลมอตุญูเจียละอตุญูต้องด่านเดชวนดอฟือยาเลียปลงบ่งก็แล้วตุกะเตจอดปัวสงจินต้องละตีเปลี่ยจังนอตุจอนเถมากัวญงละกูเตชัวมากูเตย่างเขาวอมบงกูเลยลังตื้อสัวฉลังกูตุจอนเดเปตัวซื้อกูบงกูเลยตุจอนเดตื้อมันตามบูเปจีตัวเลยนะกูมันจอมเล่ามาลุยงเดมาอุดงจีต่อหงจีเป้าหายมาถมเดมาว่าอาดังเดาซึ่งนั่นเจตุจอนเดกูจะมุดเล่าจีชัวนันจอเจตเจ้าจะลิงจีต่อเลยล่ะเจอว่าจ่ายเงี้ยตุลีเจอเจวันเดท่าจ่ายเงินเปย์เจ้านาทีเลยนะเจ้าชามาลินดอดชั่วนะโสดจอมปลงเจน้ำบิ้มเบิ้มบิ้มเบิ้มเปล่าบิ้มเบิ้มโสดจอมปลงโสดเจเหลือมาลินเจียนะปอออกลู่ยาเลียปลงหรืออารุสีเตอร์โสดจอมปลงโสดมาเต็มปลงยังเฉยซื้อยาหลักกิรูกิรูกิรูเราหมดซิงก่อนเลยเด้อแล้วลูกเจพังโสดเลยวอนเด้อตัวหลังกัวหนึ่งที่ทอกินเด่นโตเด้อย่อดอกหนึ่งลูกหน้าหล่อดิ้มเปล่าออตุนิวต้องเด้อปงทาดอนจังจอลูกซื้อตัวลังกัวที่ลิมว่าเด่นโตเดินเดินจะลงมือสอดถุงยูต้องตามารู้สึกเกินกอดโตมารู้สึกเจอเกียร์ต่อดวงศีล่ะเจตัวลังกัวที่ลิหายเราต้องว่าเลยปล่อยตัวกูตีนเดินเตี้ยชินชายเลยแล้วล่ะเนี่ยชิมว่าได้ชีล่ะจะเชื่อได้ชีสอนชายหาจอหารงสุดเจเนี่ยชัวตาลีนอเลยที่ซื้อเนี่ยชิมว่าได้ชียาเนี่ยหาสาปอสาโตปอชาเต้สาโตเตจอนั่นล่ะตากีปอปอเกนอชายตาเป้มาเลยฮะมือยาเป๋เขาเนี่ยก็กวนเจียเป๋เชี่ยบ่ปอนยักเขาตื้อเจ็ดเท่าตัวลังกัวหายนอนมาต้องว่ามายังหายเราตัวลังกัวเตี้ยอ้าตู้ปุยย่อมาปุยมลิจ่าปุยจงชายหรือมาว่าจ่าเขาจะลินเจียหรอเอเคียหรือแล้วว่าจ่าหรือมาปุยกองสื่อเจ็ดตัวลังกัวทะเลหายเราต้องว่าเตี้ยล้อจินชายชิมอดจีหรอเนี่ยเป้ตัวกือหรอเนี่ยจอเชี่ยเทียซ้อนชายนะเนี่ยชิมอดจีหรอเจ็ดเท่านอตัวลังกัวมาในโจนึ่งรอเตี๋ยเชี่ยเล่าตัวกูตีน่ะมาเลยชิตเอาลวกเกลี่แล้วมาตัวเจอสอสังเทตัวเจอพอมาเราอีหมอนเจ้าดันดูกันดูเปล่าซื้อเจนอดชายตาเจตัวลังกัวเตียมูกูเจ้าในหมู่ใช้ใช้ตัวกัวน่ะมาลวกลีจ่าเดียเจตัวลังกัวที่ลีจ่อเลยมูมุดจ่อปัวเปลู่หาวน่ะมาโกกวนเจียตัวตีตัวจีจ่อยู่เล่าลอยล่อใจเดือดยังจะโตเตะโตเตอมาจังลัวลีจะเกะไก่อินดามาล่อลีล่อหอบกุตือล่วงกอลีจำบ้านดูตัวยงฮึดซื้อซองกีก่อนเนี้ยมาล่วงกอลีกอดเตียมาตีตู้สีจอล่อลีล่อใจเดือดยังซื้อตัวตีตู้สาคีเชียนจูปลาหิวเต่าตาลินดาเจตัวลังกัวที่ลีหายเราเลยปล่อยตุ้นเตอมาเลยมาช่างลีช่างซื้อโลตัวลังกัวที่ลีหายเราต้องว่าเตะล่อใช่ในปล่อยวัวเต่าจอเลยยาป๊อตซาจอมาย่านี่อยู่ว่าเจ็ดลายสุดเดียเจ็ดเท่านอแล้วเปล่าทุกตีหล่อชิตเอาปอด้วยตุ่ยวันยอดเกินแต่อยู่หงเดย์หล่อตามบ่งเถอะตื้อตัวหล่อแล้วสาเตียมบ่งก็เลยไปเต้นดาเต้มาจังหมดจอจงลิจงซื้อแล้วเจียนชายลิงชายซื้อมัวกะเหลี่ยชิใช้เหล่าเทียบเขาหมดเท่าล่ะเจแล้วจะเลยมือยอหารงอีจ่ายตาสูเจตัวลังกัวเลยเสดอแล้วจะเลยมัวจังไก่บดเต้นเดอชิไฟตาเจแล้วจะเลยจอกาหล่อเท่าแล้วหลอดซ้อนตัวระพวนดาบมุ่งให้เจาะกูเต
ta tỏ chơi chai pla lỡ là cho nó su thông thường thứ ta su đua là và trả lời ta tỏ nó su chỉ mò đã chín chơi mò lỡ mò là cho nên cái khóa cho là tuổi lần ít tuần từ tên nó cho mò ít chạy tệ tuổi ít tên nha tổng lòng chơ và tôi muốn chơi ít tuổi ít cho mò rồi hồ lúc tên lòng chơ hồ lỡ sau đó ta tỏ nó mò tôi chỉ nhớ khá chẳng pha và trả tỏ cho nó khi khơ nên đã tôi nên kia đền ra sư bỏ đá lý thốp lỡ bế và trả tôi chỉ nó chỉ chú chỉ chú chỉ chuẩn chưa kịp bể là thùng đầu sờ đầu nhẹ chân tua nhẹ tàu móm lông sờ thế tua nhẹ tung ngay khoan đầu tê nè tiền siêu cha tua lăng quan nửa thứ cho nửa tê mỏ thế tung ngay khoan nửa thứ mùng ga tàu phò nhẹ chạy tê tu lâu cầu đầu nửa rộng đua bể là thế tua lăng quan thế nó mỏ chút chua nó mỏ chút chua bây giờ một phải cầu lấy thùng nó tông vào tiền tu đà bò chỉ trâu bò chín trận một cái bò cú kia cú trứng nó mò nó cú thứ chín cho chẳng pha cú cho bò gì liền đã thu rồng của tụi nông đa xưa ấy ô chả có lần gặp bò rồi xưa tiệt cả một phải cố nó chỉ trồng rừng bò tu tụi lăng quá tiệt nó mò chút chua nó mò chút chua bây giờ một phải đấy nếu nó mò chút chua ô chả to tụi nhớ đen để nó bể khâu ăn đó gì ruộng chẹp bể là một sao nó bể đó tí tụi lô cố lo lì lo đa thu nó bể thế nó nè chỉ chi kia thằng đó lo tông và là một đầu hử long nhiệm tỷ thiên ca sáu lỡ bao tu cử ti nó lỡ thế liệu xuyên chạy tuổi lăng cua kia lỡ bao hai tiệt tuổi lăng cua do ý tu năng mua bằng sự mua du chỉ khờ công rồng hàng lì chỉ thòng đó là mù lỡ thế liệu phử tuổi lăng cua lỡ thế liệu mà sầu hai lù rồng đầu tuổi lăng cua thiên lỡ thế liệu nhong tuổi lăng cua chỉ thòng đó là mù do lấy nấy trọng phong dư thiết trọng long sơ đờ của đa năng mong mua thả mua bia là một sầu trò chơi lì nọ. Ê bê sờ đờ mà đi sọ ca lòng chuẩn gì toàn tây nọ. Cú yến đù và cú đã nâng mong của cung ba thì mua sầu chơi. Cú yến đù lọ rể thế rộng lòng cưng gầu thế. Giờ lên đờ bê sờ đờ mà đi sọ ca lòng chuẩn gì nọ.